السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, otamaèpon Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Mahfud Mughni, ajunan sè molja Kiai Muntaha, tor jhughân sadhâjâ kiai sè laèn, kita doakan beliau-beliau, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Haji Karimullah, minangka owner dari UD Jati Diri Jaya Barokah, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara peringatan Maulid Nabi sekaligus tasyakkur atas dibukanya tempat baru, lahan baru kaangghuy usaha. Samoghâ dhâddhi sabâb-sabâb perjuangan ka aghâma. Yang terhormat Kepala Dhisa, Kepala Dhisa Blumbungan, Kepala Dhisa Peltong, jhughânan sadhâjâ para rabu, hadirin, para undangan, rahimakumullah. Sip. Pon, jhâ' bâ-obâ polè. Aroko' bhâi. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Haji Karimullah malem arè mangkèn mabâdâ acara Dzikra Maulidir Rasul sekaligus mokka' usaha. Para tarètan, dalam ajaran agama kaulâ bân ajunan, bâdâ sèttong hadis yang memang itu langsung instruksi dari Ghustè Kanjeng Nabi. Apa kata beliau? "Man istata'a minkum an yaqiya dinahu wa irdahu bil mal." Sapa-sapa orèng sè mampu è antarana bâ'na kabbhi rèya akan memelihara, menjaga diri, menjaga harga diri, dan menjaga nama baik agama kalabân arta, falyaf'al. Silakan lakukan. Karena terus terang, jhân kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu ampon ngaghâli bahwa kaulâ bân ajunan èparèngè sèttong tugas untuk menjaga nama baik. Ajâgâ nama baik. Sala sèttong ajâgâ nama baik, èngghi ka'dinto ta' bur-lebur lamis mènta ka orèng. Justru memberi, bukan meminta. Sehingga kaulâ bân ajunan para rabu èpakon untuk usaha. Usaha sampè' samangkèn ta' ètantowaghi sareng Allah jhâ' kodhu usaha napa. Atanè. Napa adhâghâng? Yâ, torèn. Kèng coma, è tab-kètab èsebbhut, kalakowan nèka ca'èpon sè cè' barokana tanè. Yâ, mungkin palèng mellas èngghi kèyaè polana mon tanè. Namen arao, ghi' alandhu', ngardhungin, èn-laèn, èn-laèn. Mon laèn, insyaallah, mon nyarè las-mellasan, pagghun mellasan tanè. Apa polè majâng? Majâng ghuru kan tar ngonè'è, ghun. Kan èngghi, kan? Èngghi sè nebbhâr bhenni, Allah. Sè marajâ jhuko'en, Allah. Bâ'-abâ'ân ngonè'è, ghun. Tapè mon tanè, masyaallah. Jâgâ Kè Mahrus Ali, Kè Haji Mahrus Ali, Lirboyo. Saporana, Pak, sampèyan, oh, berarti ambu adhâghâng atanè bhâi bânnè sanèka. Jhâ' pas tarapan. Kè Mahrus Ali Lirboyo adhâbu, "Mon rèng tanè sè atanè ongghu ollèna pas èkèrèm ka pondhuk, pottrana barokah," èkowa. Dhâbuna Kè Mahrus Ali. Ya, mungkin karena mellas, nè. Karena mellas. Lah, samangkèn ka'dinto para rabu untuk menjaga diri, menjaga nama baik, menjaga nama agama, kalabân arta. Kong-langkong on-taon samangkènan. Kaulâ ollè korang langkong 13 Rabiul Awal. Ri'-bâri'in ka'dinto otabâ 12 Rabiul Awal sè noro', anu, Ru'yatul Hilal. Ka'dinto bâdâ seminar nasional yang membahas tentang bagaimana tantangan pondok pesantren ke depan. Karena zaman sudah pada zaman digitalisasi. Torè, nèka popong bâdâ'ân polisi nèka kan. Malèng lambâ' nèka ngangghuy parèmbhun. Arè sèttong bâgi. Kol 2 malem mon ngèco'a. Buruna dhâggi' buru ka Mordâjâ. Lambâ' sè èkèco'a panèka osa maso' ka kandhâng, osa maso' ka roma. Mangkèn ta' osa ka kandhâng, ta' osa ka roma. Membobol rekening. Jadi membobol rekening. Jadi ghun ju'-toju', athak-kothak, athak-kothak, rekening orèng la lobâr. Saldona orèng la nol. Nèka mangkèn. Jadi canggihnya kabâdâ'ân mangkèn panèka juga canggih è dâlem sadhâjâna para rabu modus-modus operandi. Nah, kita di pesantren, lembaga pendidikan dan lain sebagainya, jika tidak berpikir untuk berpikir pengembangan ekonomi, kan itu budhu jhâ' ta' budhu ini. Kor jhâ' ghel-pegghel. Kor jhâ' ghel-pegghel, anu bhâi, anu, tai santai kor. Mangkèn ngandellaghi wali santri, cèlo', Ka'? Cèlo'. Cèlo', cèlo'. Cèlo'. Sala cèlo' bâk semmo paè'. Bhender? Bhender? Jhâ' rèng mangkèn panèka manabi lembaga pendidikan otabâ pondhuk pesantren, pas mabâdâ'â rapat pertemuan wali murid, ghuru su'udzon kadâ' mon wali murid. Sombhângan pagghun, Lè'. Lerres napa bhunten? Tèngghâl kaulâ, yâ, jhâ' kaulâ nèka penceramah lèbân taon, bânnè bân taon ta' ètemmo. Ji Karimullah nè tello kalè, dhâddhi tello kalè kaulâ. Dhâddhi kaulâ bahas nèka. Dhâddhi ke depan. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan kèto manabi tidak berusaha untuk buka usaha dan lain sebagainya, ka'dinto para rabu dhâggi' lembaga pendidikan, ghi ka'dinto. Akan tertinggal, akan tertinggal. Santrèna, morèdda, mangkèn karena terlalu banyak pilihan, èancam ngancam. Èancam ngancam. Bân ta' èpongghâ'â bân kocong mon pas ler-meller dâ' iyâ. Ngancam. Ngalèya. Oh, cocok kan, zat èberri' sè cocok bi' kaulâ. Nah, kita mangkèn para rabu sè ta' ghâdhuwân lembaga pendidikan, sè ta' ghâdhuwân pesantren, sè ta' ghâdhuwân langghâr, sè ta' ghâdhuwân masjid, ka'dinto para rabu, kita mau berjalan di jihad yang mana? Kaangghuy abâ' ka'dinto malè bisa èdudhuwi dâ' ka jhâlân Allah. "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Kaka'emma' ghulâ bân sampèyan. Lèbât napa? Haji Karimullah lèbât usaha. Abhânto mosolla, abhânto masjid, abhânto langghâr, abhânto pondhuk pesantren. Lèbât ka'dinto, lèbât ka'dinto. Ajunan dârâjhâ kabbhi. Dhâri parèngna bhunga kabbhi. Ma'lè bisa andil nèng lembaga-lembaga pendidikan. Karena terus terang, kaulâ bân ajunan mènabi lebur andil di lembaga pendidikan, andil è langghâr, andil è pesantren. Kaulâ ghi' andi' keyakinan, lem atè. Ghi' andi' keyakinan. Potona ajunan bhâkal dhâddhi rèng molja. Potona ajunan dhâddhi rèng molja. Kaulâ ghi' yakin. La bhâkal lar makè bânnè pottrana pasèra. Kaulâ ghi' yakin. Yakin. Dhâddhi dhâri ka'dinto nyarè mangkèn sampèyan. Ya, berjuang dhibi' ya torèn. Ndak masalah. Kaulâ lèbât dhibi', ta' lèbât kèyaè, tako'è kala'. Ya, la berjuang dhibi'. Ndak masalah, sè penting kaulâ bân sampèyan ghâto berjuang. Dhâbuna Kè Zaini Mun'im Nurul Jadid Paiton Probolinggo, "Santri saya kalau sudah menjadi alumni, saya tidak ridho kalau tidak berjuang di masyarakat." Kenapa, para rabu? Karena kita itu kalau tidak berjuang di masyarakat, apa manfaatnya andi' ilmu? Contoh, korsè nèka can Ji Karimullah arghâna 100 juta, ompama. Jhâ' ghun ompama. 100 juta. Tapi apalah gunanya arghâ 100 juta mon ta' èbâghi ka toju'i? Dhâddhi ompama mas ghulâ namoy ka Ji Karimullah. Wah, toju', "Boh, saporan, saporan. 100 kènto, Kè." Apa sih? Lerres napa bhunten? Ango mellèya ka kardhuluk sè arghâna 250.000, tapè èkatoju'in sapa bhâi ta' peggel. Embiyan mondhuk ka pondhuk pesantren alèm, embiyan jhukjhuk langngè' kètab sè hafal sampèyan. Tapè sampèyan nèng masyarakat neng-enneng ta' bermanfaat. Ghâbây napa, embiyan? Bâdâna ghun napa? Tokang nyala'aghi orèng jârèya ghun. Mangkana ghulâ nèka ta' langkong è kèyaè sè bâdâ ka'dinto tèro, seppo-seppo nèka. Ngambil andil nèng è kolom, ngambil andil nèng nèka, ngambil andil. Beliau-beliau ka'dinto para rabu, la ta' mèkkèr kabâdâ'ânna. Tidak ada rasa kadhiyâ beliau-beliau ka'dinto para rabu todus polana ghun èberri' Fatihah, todus polana ghun èberri', tidak ada. Anapa? Karena kènto lenjung-rojung. Gitu. Nèka mumpung mangkèn liburan nèka. Nèka punya pesantren libur, mungkin nèka bân eppa'an kadhâng èbâkkèlèn pas soro hadir, kassa' entar bânnya'. Ko' lesso. Kan bânnya' pa-apa dâ' iyâ rè. Masa desa berkat apa sambi dâgghi', engko' sè ngakan. Dhâddhi, nèka mumpung majelis panèka bânnya' sè hadir, ghulâ mator nèka. Bahwa memang apalah artinya? Kun wah, èpotong bâ'. Anggo dhigâl, pon. Tao sè Fatiha'an, tao sè tahlilan. Sè penting manfaat ka orèng laèn. Kaulâ pernah carèta ka panjhennengngan lambâ' carètana kata' sè nolongè Nabbhi Ibrahim alaihissalatu wassalam nalèkana Namrud ka'dinto ngobbhâr Nabbhi Ibrahim. Pas ternyata ghun ngala' aèng sabâ' neng colon semprottaghi. Pas can orèng, "Dhu, jhâ' ghun aèng." Tapè ghuna ghânèka karna èsabâ' neng è parjuwangan, nolongè ka pejuang, akhèrra sampè' mangkèn kata' ta' ollè patè'èn. "La taqtulud dhafadi fa inna naqiqaha tasbih." Sènga' jhâ' patè'èn jârèya, dhafadi, kata'-kata' jârèya. Karna dung-seldungnga jârèya maca tasbih. Èbahas sareng Imam Qurtubi, Imam Qurtubi, Qurtub itu Cordoba, Qurtubi. Imam Qurtubi membahas di dalam Alkitab Al-Jami' li Ahkamil Quran, otabâ Tafsir Al-Qurtubi dibahas bahwa kata' ka'dinto ternyata para rabu bânnè ghun masalah tasbihna, tapi ternyata na' potona kata' panèka sè ta' èbâghi patè'èn karna ngarghâi lambâ' bhuju'na pernah nolongè Nabbhi Ibrahim, walau hanya air. Padahal aèngnga nèka ta' mamatè apoyya. Dhâddhi artèna sampèyan berjuang neng è langghâr, berjuang è masjid, dhigâl makè ghun nyombhâng ghârbella. Dhigâl makè ghun nyombhâng aèngnga. Dhigâl makè ghun nyombhâng napana, nyombhâng lakona. Pokokna sèttong jhâ' ngombhâng rok-èrokka. Èngghi. Pon, ya torè. Jadi ini kita berpikir. Karena terus terang, kaulâ yakin, Pak, kaulâ yakin. Kita ka'dinto sè odi' bân sè èonjhâng Haji Karimullah ka'dinto. Sadhâjâ menginginkan bahwa keturunan kita ka'dinto dhâddhi orèng-orèng sè saè. Dhâddhi orèng-orèng sè saè. Jhâ' tadâ' carètana kaulâ ghi' ta' toman nemmoni ompama apan malèng, wah, ngoca' bân jhâ' dus-nodus engko', Cong. Bân kodhu rajâ'ân bân engko'. Rampok bân kaulâ kona. Ghilâ ghini rèng towa ngakèn. Tapè ternyata bhunten, rèng towana pas ngoca', "Sènga' yâ, Na', yâ, kor-sokor bapa' sè bucco' bân jhâr dhâddhi rèng molja." Ka'dinto para rabu. Lah, ini adalah satu strategi, ya. Di momentum Maulid Nabi itu adalah strategi dakwah. Jadi ke depan itu dakwah itu mau ke mana? Orang-orang mau diarahkan ke mana? Kodhu apidato, pidatoaghi nèng Maulid Nabi ka'dinto. Èpadâ emma' ke depan panèka, èpakaka emma' rèng-orèng ka'dinto. Harus begitu. Karena, maaf, mon urusan nikah, sè èsombhângaghi ka pottrana sampèyan, pottrana sampèyan mellèya HP, kaulâ ta' kobâtèr. Ta' kobâtèr. Pottrana sampèyan mellè nikah, kaulâ ta' kobâtèr. Tapè kaulâ sè kobâtèr mangkèn napa? Èngghi ka'dinto, panjhennengngan tidak menanamkan ruhul jihad ka na' potona, sehingga para rabu yang diharap oleh Rasulullah, engko' ghu'-lagghu' bhunga mon tang ommat rèya bânnya'. Tapi permasalahannya, apa di situ bhunga mon ommaddhâ bânnya'? Apa hanya sekadar bhunga? Tapè mon matodus ka Kanjeng Nabi kadhi ponapa? Dhâddhi artinya apa? Artinya ini adalah ommaddhâ Nabi Muhammad ka'dinto èkabhunga sareng Nabi Muhammad manakala bisa melanjutkan perjuangan beliau, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, yâ, mon masalah èkoca' ènèng, kaulâ nèka andi' kètab nyamana Mausu'at Tafsiril Maudu'i, ka'dinto dhân kaulâ mangghi nèng ka'dinto. Nah, nèka bi' kaulâ èbâca'aghi, yâ. Ka'dinto ènukil dâri kitab Aisarut Tafasir, juz 2, halaman 40. Kalimat akadhi ka'dinto. Annal istihza'a was sukhriya bir rusul wad du'at sunnatun basyariyah la takadu tatakhallaf. Walidha wajaba 'alar rusul wad du'at as-sabru 'ala dzalik. Dhâddhi molaè lambâ'-lambâ', dhâbuna Al-Jazairi, molaè lambâ'-lambâ' sampè' ghu'-lagghu' kiyamat, yâ. Pejuang rèya pajhât la pagghât kodhu siap èkoca'è orèng. Jhâ' la kan, sunnatun basyariyah. Itu pasti. Artinya, la biyasa dhâ' nèka la. Diremehkan, duwânan sapa dhu ma' wa matowa. Biyasa. Ghulâ marè, pon. Dhu potona siapa, ana'na kèyaè sapa, marè, pon, tobuk. Tobuk, pon. Kan èomomaghi malolo, bi' ghulâ mellè ta' orèng mellè ta' ngoca' malolo. Jhâ' Musleh nèka bânnè katoronna kèyaè. Mellè cè' jellasa. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca' Kè Musleh ro can bânnè katoronna kèyaè. Aro bânnè ghu sin, shad, asli. Asli. Eppa' ghulâ tanè, embu' ghulâ tanè. Ghulâ mator ka Kè Khalil Yasin, Bhângkalan. Sè orèng India ghuru. Kan orèng India ghuru, Ka'. Jârèya Kè Khalil Yasin dhibi' sè ngadhâbu, jhât lakar. Ghulâ nèka ponakanna Shah Rukh Khan. Ponakan Salman Khan nèko. Karena eppa' kaulâ nyamana Malik Khan nèko. Dhâddhi, kan orèng India berarti. Ghulâ mator ka Kè Khalil Yasin. Padâ ka sanasib bân ghulâ. Persis dâ' buwângnga sakalè. Rèng seppo lakè, rèng seppo binè' napa èsa. Sampè' mondhuk mellas, persis. Ma' jhâ' padâ ghâllu kalowar taon 2023 orèng rè can ghulâ. Kè kèng ghun bâghânthengan ghulâ sakonè'. Iyâ, sè jhâ' ghun sakonè', Kè. Bânnya'an dissa'. Ghun sakonè'. Sanèka carètana. Ghulâ mator ka Kè Khalil Yasin. Ghulâ hadir ka compo'na. Jhâ' ghulâ èonjhâng. Ghulâ hadir. Kè Khalil Yasin. Torè padung sabbhârân. Èngghi, Kè. Dân ghulâ bân panjhennengngan nè ngambuwâghi napa bhâi dâ' ta' sè kènè ngambuwâghi, Kè. Ngambuwâghi katoronan, tadâ'. Ngambuwâghi dhunnya, padâ tadâ'. Ngambuwâghi alèm, bânnya' sè alèman. Dhâddhi sanèka, Kè. Anapa ghulâ bân sampèyan nèka ma' èpakalowar è taon 2023 bân Allah? Orèng-orèng sè bânnè potona kèyaè, ghuru malè ta' putus asa. Iyâ, mon Aa bân Hasyim, lora jârèya kan ngampong ka embu'en jârèya. Apa kan kompoy Rahmat Munir ghânèka? Apa ta' èngghi, Bu? Apa sèngko' kalèng-kalèng, Bu? Bu asli jârèya. Lorah mon jârèya. Jârèya èngghi Munir nèka dhu popo pon kita bâtang. Dhu popo pon kita bâtang. Èngghi. Mon Musleh jâ' rèng pendatang. Ngampong kaulâ nèka. Kan kaulâ mon binè sakè' sossa. Tako' pas tadâ' kan, pas berarti bânnè kèyaè kaulâ nèka. Èngghi. Samolè ambu dhâddhi kèyaè kaulâ nèka. Dhâddhi ma' modi aghellâ'. Lemmon, sampèyan. Dhâddhi, jadi, Kak. Èkoca'è, Nabi Muhammad begitu dulu. Sapa Muhammad? Lèng bilâ Muhammad? Lalambâ' nèka. Apa sè sambi Muhammad? Apa sè ambuwâghi Muhammad? Lalambâ' nèka. Dhâddhi pon dhâddhiyâ pejuang, usah siap nganèka. Sasiap, pon. Dâri nasab, marè, ya, no. Dâri anu, wah, kabbhi padâ. Alhamdulillah, tobuk. Dhâddhi begitu, mangkana panjhennengngan ka'dinto, bilâ la ngantang, terutama sè dâ-ngodâ, para pejuang sè ngaghâ'â dhâddhi pejuang, yap-siap. Pakopok kopèng nè. Padâ nambiyân istiqomah sholat berjamaah è masjid è dâlem ka'dinto. Ghuru pastè bâdâ sè ngoca', "Dhu dâ' emma'a. Dhu ma' ta' karè." Jâwâb mèyan, "Ka masjid, dâ'." "Dhu dâ' emma'a." "Iyâ ka masjid, dhu dâ' emma'a. Jhâ' ta' ka pasar." Yap-siap mèyan. Dicemooh, dicaci maki, biasa sudah. Ya, memang sudah begitu. Bhender ma' molè, jhâ' rèng ghânèka, can sè ghi' buru. Sunnatun basyariyah, la takadu tatakhallaf. Jadi, itu adalah sunnah basyariyah yang tidak mungkin para rabu selesai-selesai, terus silih berganti, silih berganti, silih berganti. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto. Jadi, ke depan, ngèrèng, kita doakan. Jhâ' nyengngedhân, jhâ' sakè'an mon andi' tatangghâ jhâjâ. Du'aaghin. Jhâ' nyengngedhân, jhâ' sakè'an mon bâdâ usaha pas lancar. Ta' usa pas kèng ngoca', "Mellang jhâ' aghuru dâssa." Jhâ' kèng ghuruna mapan rowa. Adâ', Ka', la pakellar ghuruna sampèyan jungjung langngè', mon ta' èyadin Allah ta' bisa. Nèka kèng la bâgiyân, Ka'. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Bâgiyân, bânnè kèng polana mal-amalan. Allah dhu kennèng paksa dâri mal-amalan, dhi. Mon ta' èkasokanè bân Allah, bhender? Kasokan Allah, ampon, Ka'. Ampon, empiyan jân bârâ, ta' langkong, ghu'-lagghu' pas TBC. Èngghi. Mon pas bâdâ orèng andi' usaha maju, pas empiyan pas ngoca', "Dhu, alhamdulillah, Ji, sampèyan ma' jân maju, Ji." Mèlo, ro? Haram mèlo. Buktèyaghi, buktèyaghi, empiyan. Entar ka sè ajhi sè bâk nu-anu. "Dhu, alhamdulillah, Ji, ter barokah empiyan, Ji." Molè, "Bagaimana empiyan, Ji, andi' ghâllu?" Dâ' iyâ. Dua bhânta mon ta' pangalaman, Ka'. Wah, coba, coba. Coba, coba, oddhiyaghi. Apa sèpa? Jhâ' rèng mano-ngano bâdâ ano, bâdâ rèng andi' mobil anyar. Wah, empiyan ngoca', "Wah, la mellè polè." Kènè' jân bârâ, empiyan. Tuh, coba, si, ngobângè anyar polè sampèyan ghi. Alhamdulillah, ter barokah empiyan. Ghuru pas ngoca' sè andi' mobil. Ghulâ ta' rida empiyan mon bhuto ngènjhâm ka laènna. Arèya, Pak. La andi' motor sèttong. Paènjhâman. Wala, wala. Èngghi, èngghi, napa bhunten? La nèka la, coba. Nabi itu ternyata, bilâ du malem nang ara moro ka satrè sobbhuwân. Nabi nèka ternyata sè pas ollè wahyu. Sè pas èpatèngghi dârâjhâddhâ. Ternyata Sayyidatina Khadijah nèka alasanna adalah bhâghus dâ' ka sakabbhiyânna manossa. Bânnè masalah ibadana. Ayo. Wallahi, nèka. Congo' nèng Jawahirul Bukhari bâdâ, nèng Sahih Bukhari bâdâ. "Wallahi, innallaha la yukhzika abada. Innaka la tasilur rahim, wa tasduqul hadis, wa tahmilul kalla, wa taksibul ma'dum, wa tu'inu ala nawaibil haq." Nèka ka manossa kabbhi nèka. Demi Allah, Nabi Muhammad, ajunan ta' kèrè pè'èna bân Allah. Abdhina yakin, ajunan lebur silaturrahim. Nèka, manossa ka manossa. Ajunan nangghungan orèng dhi' ta' andi'. Anè, manossa ka manossa. Ajunan aberri' lako ka orèng sè ta' andi' lako. Ajunan mon abhânta jujur, ajunan abhânto malolo, matetthek mon bâdâ urusan kebenaran, ajunan pastè neng è adâ'. Coba. Bânnè sè nèka, ajunan ahli tahajjud. Enten. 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 Ajunan soko nongghâl. Enten. Coba, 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 olatè. Masa ghulâ, masa nè hoak rè. Coba nè, bânnè hoak rè. Ajunan la tasilur rahim. Wa tahmilul kal, nangghung sè dhi' ta' andi'. Maaf, maaf. Wa tasduqul hadis, ajunan jujur. Wa tahmilul kal, nangghung sè orèng dhi' ta' andi'. Wa taksibul ma'dum, orèng-orèng sè dhi' ta' andi', kassa' dhi' ta' andi', taksib, èberri' kalambhi, artèna èberri' pangorèpan. Nèka mon pas usaha nèka ajhâlân, bârâmpa sè èpalako? Apa ta' sedekah? Bâ sedekah. Dhâggi' nèka mon bâdâ rèng wal-juwal ka dâjâ, ghuru. Bakso, pentol, apa rèng sabârâ, ghuru. Ajunan ngobângè, ghuru, bernilai sedekah, Ka'. Anapa? Karena kassa' bânnè thang-bâghânthang ajuwal pentol. Ghuru kèngèng kabâlânjhâ'â. Ghuru kèngèng kèrèmmaghi ka pondhuk. Dhâddhi nalèkana sedekah, panjhennengngan ghi sedekah itu. Mangkana mon bâdâ anu, belli. Mangkana è compo' ghulâ malem Sennènan, torot ghulâ. Padâ bân sar malem dâlâ rèng awal-juwal. Torot bân ghulâ. Kèng ri'-bâri'na masè la atokar. La selang torko masè. Anu, rebbhu'ân kennengngan. Nah, ma' rebbhu'ân kennengngan. Ca'an ghulâ jhâ' rèng la ta' èpasèwa, ma' pas kennengngan èkarebbhu'. Jhâ' ro rèng tang endi' rowa, ma' pas karebbhu' endi' orèng, ma' nyarè lako rèng-orèng. Arèya orèng, jhâ' mènta atè, pas mènta ghi' mènta perro'. Coma la jhâ' tokaran la dhâghâng. Èngghi. Ngisro ngono rèng-orèng. Dhâddhi para rabu, nèka, dhâghâng. Terus kemudian apa? "Wa tu'inu ala nawaibil haq." Ajunan mènabi bâdâ urusan kebenaran selalu bâdâ è adâ'. Nèka ternyata para rabu dhâddhi dalil ngèno. Dhâddhi dalil napa? Ajunan pastè èangka' dhâddhi nabi. Ca'èpon Sayyidatina Khadijah, gara-gara panèka. Ta' parcajâ, ghi, ta' parcajâ. Pas Rasulullah adhâbu, "Masa?" Coba, orèng nèka mon katèbhânan pangkat ta' parcajâ. Mon sè wat-maghâwat, ghuru, parcajâ ghâllu, ru ta' èberri' pangkat. Masa? Tèghâl ajunan lè ta' pot-rèpot, ghi, entar ka Waraqah bin Naufal. Tèghâl torè iyâ, tuh. Bâdâ seorang ahlul kitab, pas adhâbu, "Napa nèka?" Nèka mon tanya'aghi, pon. Kadhi ponapa Nabi, ajunan Nabi, pokok kaulâ ngoca' Nabi mangkèn. Tèghâl, pon atanya'aghi. Kaulâ mengalami nasib kadhi panèka, dhing è Gua Hira, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Sampè' kaulâ ngètèk, sampè' komigil kaulâ. Apa coba? Adhâbuna Waraqah bin Naufal. Ghânèka namus alladzi ja'a bihi Musa. Ghânèka namus, ghânèka. Ghi' ta' ngoca' malaikat Jibril. Ghânèka namus. Sè pernah rabu ka Nabi Musa. Ghânèka namus, ghânèka Jibril, ghânèka. Ajunan ngangka' dhâddhi nabi. Kaulâ adu'aaghi, dhâr ghi' lanjhâng omor, dhâr ghi' lanjhâng omor dhân kaulâ. Adâ' ma-, dhân kaulâ malar moghâ dhâr bisa abhânto sampèyan, nalèkana sampèyan èusir bân kaomma. Allah. Dhi-budhi mah ngoca', "Masa' kaulâ èusir jhâ' kaulâ ta' la-nyala?" Pas adhâbu Waraqah bin Naufal, "Mon bâdâ orèng bhendher, pastè èkamoso bân kaom, ghân bilâ bhâi." Dhâddhi rèng bhendher nè tadâ' sè ta' ngamoso, pagghun. Ghâliyâ, dhi, kè. Ghâliyâ. Padâ bânnè, kè. Molodhân nè. Ta' langkong. Iblis nè ta' toman nangès sampè' aghulur kacuali empa'. Hina lu'ina, dikala dilaknat oleh Allah, ghulur. Wa hina uhbita, wa fi riwayah, wa hina ukhrija, nalèkana èpakalowar dâri sowarghâ. Wa hina wulida, sallallahu alaihi wasallam, nalèkana lahèr Kanjeng Nabi Muhammad. Kan Nabi Muhammad lahèr, aghulur Iblis jhughân, nangès. Anapa? Adhu, adâ' la. Jhân tadâ' tang kanca dâ' budi capo' Muhammad, yâ. Adâ' sè kabhârengnga ka naraka, rè. Kan peggel. Peggel. Wa hina, setelah lahir, wa hina unzilat suratul Fatihah wa unzilat bil Madinah. Fatihah nalèkana ètoronnaghi ka'dinto aghulur dâri sakèng dahsyatnya surat Fatihah èssèna ka'dinto. Ah, mangkana sampèyan mon makan nè' sakonè', Al-Fatihah. Ghuru kèng mengusir iblis, ghuru. Al-Fatihah, sanèka. Kèng mon katondhu ta' bisa Fatihah èten. Katondhus. Ma' cora' ècapo' sètan ko'. Al-Fatihah. Ta' bisa jâ, pagghun ngèdhâ'. Mon sanèka, ghân saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ tangar, Pak. Otabâ mon ngajhi kètab è pesantren, ghuru, makè la maca Fatihah, sampèyan pagghun ngèdhâ'. Mon sanèka, "Kalamun qadimun la," langsung èlang, Pak. Ghâruwa mandiyân bân Fatihah. Anapa? Ya polana la molè jârèya la marè. Èngghi, lerres, sih? Padâ bân tarawiyan, ghuru, Ka'. Mon la para' tarawiyan kan kabbhi songka. Wuh, songka. Dusan la marè, Ka', sa? La marè, kon. Taqabbal Allah. Ma' pas tangar polè, itu. Itu setan. Mangkana kita para rabu malem arè mangkèn, alhamdulillah, nèka bisa macermet ka setan. Anapa? Karena kita meramaikan Maulid Nabi, karena kaulâ bân panjhennengngan la onèng bahwa iblis itu menangis ketika Nabi dilahirkan. Sehingga malam kelahiran Nabi itu disebut oleh ulama asyraf wa afdal min Lailatul Qadar, lebih utama daripada malam Lailatul Qadar. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Bân ponapa sè èpakalowar sareng Haji Karimullah, dhâr rajâ ghântèna. Dhâr rajâ ghântèna. Jhâ' has-bahasan masalah berkat. Karena mangkèn nèka bânnya' ma' molotan berkat jân jâ-rajâ. Masalah la ta' asadhâka bahas berkatta orèng. Dinah la makè bâ bherrâs pèkol mayu. Mayu, mayu. Sobluk, ebbul mayu. Iyâ, bhender, bhender, bhender. Jhâ' bahas, ma' bâdâ rèng asadhâka èbahas. Sala bâ-abâ'na la ta' asadhâka, ghi' abahas rèng asadhâka. Nga' ghânèka, sampèyan. Dhu. Wah, nèng-tèng marèna, sampèyan. Enga' apa kowe bherri'? La èberri' la ontong. Ghânèka berrâ' ghânèka, congo' dâlem ghânèka. Ghânèka bhunga binèna sampèyan. Dhu, alhamdulillah, Ka'. Ayo, kennèng sambi kaarèsan. Dhâr barokah, dhâr barokah. Ya, mon andi' rejekkè, jhâ' entar malolo sambi amolod polè. Èdu'aaghi bi' kaulâ, dhâr lancar rejekkèna sampèyan. Kaulâ bisa amolod. Èngghi, Ka', èngghi? Mon ta' bisa amolod, pèssè ta' andi', amolod kalabân sholawat, amolod kalabân istighfar, amolod kalabân bânnya' maca Qur'an, niyaddhi molod. Bisa? Bisa. Karena setiap nilai kebaikan, kèng niat bhunga kalabân lahir Ghustè Kanjeng Nabi juga berpahala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.